Y ddeiar, rhodd i ni gan Dduw. Y ddeiar sy'n darparu popeth sydd ei angen arno ni i fyw o ddydd i ddydd. Y ddeiar, lle o farwolaeth naturiol yn hytrach na bywyd, gwrthgyferbyniad i lawer o bobl. Y ddeiar, lle ar yr un llaw fe wyddon ni bod rhaid gwneud popeth i'w hachub ac eto ar y llaw arall, rydyn ni'n dal i ddibynnu ar blastig sydd mond yn cael ei ddefnyddio unwaith. Ein bod ni'n gwirioni gyda'r disgrifiad llenyddol o Dduw yn creu ar ddechrau Genesis, tybed ai disgrifiad Eseia o'r ddeiar yn hollol wag wedi esbeilio'n llwyr bellach yn fwy perthnasol. Mae Iesu'n ein hannog i fod yn cyfoethog tuag at eraill yn hytrach na cadw pethau ar ein cyfer ein hunain. Sut wnewch chi fod yn fwy cyfoethog tuag at y ddeiar, tuag at Dduw yr wythnos hon? Dduw bob haelioni a chariad, a gorfyllygaid i harddwch y greadigaeth, am helpu i sylweddoli'n llawn y difrod achosir gan ein ffordd o fyw. A gorf yng nghalon i anghenion eraill ac i fod yn hael yn fy nghefnogaeth am roi i eraill. A gorf y meddwl i ddeall y newidiadau sydd angen ei gwneud yn fy mywyd y dyddiau hyn, a rheini lles genedlaethau'r dyfodol. Helpa fi i fod yn fwy ymwybodol o'r amgylchedd o'n gwmpas, ac i fod yn fwy hael ym mhopeth a wynaf ac yn fy ffordd o fyw. Gweddiaf hyn yn enw Iesu Grist. Amen.